reguły jest takie wyświetlane powiedzenie, że zabrakło konsekwencji, ale to każdy tak może powiedzieć i tak dalej, któryś raz, no nie można to cały czas mówić, że zabrakło konsekwencji. To co z przodu, ale strzeliliśmy 3 bramki, tak? Więc zacząłbym od tego, że nie ustrzelimy się błędów w obronie, tak? Tak samo ja dzisiaj gram na obronie, czyli to również bardzo, ale bardzo dotyczy mojej osoby. Może ten ruch zwycięstwem na Zagłębiu troszkę tak poczuł się pewniej. No my dzisiaj tu przyjechaliśmy wygrać i to było widać, że nam troszkę bardziej się chce. Wychodząc na boisko nikt nie zakłada przegranej. My chcieliśmy zdobyć w tym spotkaniu 3 punkty i zapewnić sobie spokojne granie do końca sezonu. Spokojniejsze na pewno, a stało się zupełnie inaczej. I nic, tylko koncentrować się na najbliższych spotkaniach. Media też podgrzewały trochę, że to jest jakaś wojna albo coś takiego ten mecz. Mamy nadal 6 punktów przewagi nad Podbeskidziem, także no, jak najszybciej trzeba wyczyścić to, co było dzisiaj, żeby tego nie powielać i patrzeć z optymizmem do przodu, ponieważ graliśmy wcześniejsze mecze na dobrym poziomie, tak jak zwycięstwo na Zagłębiu i przegrany mecz, choć uważam, że lepiej graliśmy na Koronie, także trzeba do tego wrócić, a takiego meczu jak dzisiaj po prostu już nie grać więcej. Potrzebujemy jak powietrza punktów, to jest determinacja nasza. Będziemy w każdym meczu walczyć o 3 punkty. Jest jeszcze 9 meczów do rozegrania i 27 punktów, więc będziemy walczyć o wszystko. Ciężko się nie denerwować po tak przegranym meczu i to tak ważnym, ale w tej sytuacji ogólnie patrząc musimy zachować spokój, bo tylko on nam pomoże. No bezpośredni pojedynek teraz trochę mamy lepszy, bo u siebie chyba przegraliśmy 2-1 czy 2, już nawet nie pamiętam, chyba 2-1. Także tutaj mamy 3-1, no mamy 1 bramkę zapasu, także cieszymy się z tego bardzo.